Cześć, dzisiaj jestem w Małopolsce i dzisiaj w Małopolsce właśnie tropię tradycje górnicze, a konkretnie jestem przy szybie Zbyszek, a przy szybie Zbyszek jestem dzięki uprzejmości Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Trzebińskiej. I tutaj akurat jestem sobie przy wieży, już sobie ją obfilmowałam. I teraz przejdziemy do maszynowni. Pierwszy w tym roku, w tym sezonie wypad, gdzie spadł śnieżek i karty pamięci szaleją, wszystko szaleje. Ja też szaleję z zimna, ale warto było, naprawdę niezwykłe miejsce. W ostatnich dniach ubiegłego roku miałam ogromną przyjemność odwiedzić ocalony szyb Zbyszek byłej kopalni węgla kamiennego Siersza w Trzebini, będący pod znakomitą opieką Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Trzebińskiej KOR. Zbyszek znajduje się obecnie na terenie muzeum, w którym możemy zgłębić nie tylko historię samej kopalni Siersza, a jej losy były naprawdę zawiłe, ale i całego miasta Trzebinia wraz z poszczególnymi zakładami przemysłowymi, które kształtowały jego historię. Co do samego Zbyszka, posłużę się opisem technicznym opracowanym na podstawie dokumentów z Archiwum Państwowego w Katowicach. Ekspertyza stanu technicznego wieży szybu Zbyszek i projekt techniczny likwidacji szybu Zbyszek. Szyb Zbyszek jest zlokalizowany we wschodniej części obszaru górniczego Siersza 1. Pełnił funkcję wydobywczą, materiałową do jazdy ludzi oraz wentylacyjną. Został wykonany w obudowie murowanej od zrębu do głębokości 359 metrów, będącej całkowitą głębokością szybu. Obudowa szybu od zrębu do poziomu 5 na głębokości 265,23 metra wykonana była z cegły pełnej na zaprawie cementowej o średnicy wewnętrznej 4100 mm. W części pogłębionej do 358,97 metra obudowa była wykonana z betonitów o średnicy wewnętrznej 4500 mm. Szyb wyposażony w przedział klatkowy oraz przedział drabinowy. W świetle szybu dodatkowo znajdowały się rurociągi wody przemysłowej, pitnej, rurociąg odwadniający oraz kable teletechniczne. Wieża wyciągowa jest wykonana w konstrukcji stalowej jako jednoprzedziałowa, zastrzałowa. Wysokość wieży od zrębu do poziomu osi kół linowych wynosi 15,25 metra. Na wieży zabudowane są dwa koła linowe o średnicy 2500 metrów w schemacie koło obok koła. Trzon wieży ze względu na funkcję wentylacyjną posiada szczelną obudowę. Budowę wieży wyciągowej szybu Zbyszek datuje się na 1928 lub 1934 rok, zaś w 1952 roku dokonano jej przebudowy. W roku 1993 dokonano wzmocnienia i uszczelnienia wieży. Szyb był wyposażony w urządzenie wyciągowe dwuklatkowe napędzane maszyną BB3000 o mocy 400 kW. Średnica bębna maszyny wyciągowej wynosiła 2700 mm. Przedział klatkowy wyposażony był w dwa naczynia dwupiętrowe przystosowane do transportowania na piętrze jednego małego wozu lub 6 ludzi. Pierwotnie wyciąg był napędzany maszyną parową, zdemontowaną w 1974 roku. W trakcie likwidacji wyrobiska korytarzowe zostały odcięte tamami izolacyjno-oporowymi, a następnie szyb został zasypany materiałem podawanym ze zrębu szybu. Na powierzchni rura szybowa została zamknięta płytą żelbetową. Wyburzony został budynek nadszybia, a zachowane zostały wieża wyciągowa oraz budynek wraz z maszyną wyciągową. Coś pięknego, super to tu jest zachowane, naprawdę niesłychane. Oryginalnie powstała w 1920 roku, według niektórych źródeł w 1921, kopalnia Zbyszek stanowiła autonomiczny zakład wydobywczy, który w czasach PRL został wcielony do kopalni węgla kamiennego Siersza, którego częścią pozostał aż do momentu likwidacji. Wcześniej w pobliżu istniała już kopalnia Artur. W skład kopalni Zbyszek wchodziły szyby Zbyszek i Paula. W wyniku połączenia kopalń chodnikiem głównym na poziomie 4, luty 1947 roku, a następnie poprzez połączenie prawne 1 marca 1949 roku narodziła się kopalnia węgla kamiennego Siersza. W latach 60. XX wieku KWK Siersza była czwartą kopalnią w Polsce pod względem wydobycia i zatrudnienia.
W 1968 oddano do użytku nowy zakład przeróbczy z placem zawałowym i połączeniem z szybami. W ten sposób do lamusa odeszły przestarzałe zakłady przeróbki szybu Artur z 1912 roku oraz szybu Zbyszek z 1937 roku. W latach 70. oddano do użytku pierwszą w Europie magistralę węglową, dzięki której można było przesyłać urobek za pomocą taśmociągów, bezpośrednio z kopalni Siersza do elektrowni Siersza. Likwidacja kopalni rozpoczęła się 1 listopada 1999 roku, a jej historia dobiegła końca w 2001 roku. Większość zabudowań zakładu zniknęła z powierzchni ziemi, dlatego tym cenniejszy jest fakt ocalenia części zabudowań Zbyszka.